Ech hat Hoffnung, mee The Conjuring, The Final Chapter fillt sech éischter un, wéi wanns de an d'Geeschterbunn op der Schueberfouer gees. Vill Theater an näischt dohanner. Als éischt hu mir awer nach zwee Tickete fir an de Kinepolis ze verspillen. Erzielt mir ganz einfach an de Kommentarer, wat fir Film aus der Conjuring-Rei äre Favorit ass. An elo zum Film. Ok, ech ginn zou, d'Vera Farmiga an de Patrick Wilson sinn nach ëmmer top. Déi zwee kéinten och eng Ikea-Kichen exorzéieren an ech géif et kucken. Atmosphär ass heiansdo do, e puer Kameratricks sëtzen an jo, ech hu mech och e puer mol richteg erféiert. Mee de Problem, et gëtt keng déif Story méi. Also souwäit ee lo d'Story aus Conjuring 1 als déifgrënneg bezeechne kann. Mee beim éischte Conjuring hat een awer nach d'Gefill, wow, hei gëtt eng richteg Horror-Saga opgebaut. Elo spréngs de just nach vun Jumpscare zu Jumpscare, wéi wann de Regisseur gesot hätt, Plot? Nee, mir maachen einfach nach eng Kéier Buh an am beschte Fall kënnt zum Schluss halt nach e bëssen Evil Dead Stëmmung op, mee ouni och dee richtege Wahnsinn. Also jo, wanns de dech einfach e bësse grusele wëlls, da kann ee mat deem Film Spaass hunn. Ech perséinlech hunn jo ëmmer e bëssen e Sweet Spot fir déi stumpf Horrorfilmer. Ech hat also hei awer iergendwou och mäi Spaass. Mee wanns de gehofft hues, déi däischter Magie vum éischte Conjuring géif zeréckkommen, Da vergiess et. Hei kriss de just eng Deluxe Geeschterbunn an dat war et. Erzielt mir awer ganz gären an de Kommentarer wéi iech de Film gefall huet an denkt un d'Gewannspill an an deem Sënn verabschieden ech mech schonn an da gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm. Ciao!